Kiban kriteria orang fakir yang sah terima zakat atau yang sah terima fitrah. Getulis dalam kitab al-faqiru man laisa lahu malun wala kasbul la yaqud yaqa'a mauqi'an min kifayatihi au kifayati mumawwanihi. Yang orang fakir, orang yang hana peng mal laisa lahu malun, hana harta agak nyan sajan ke. Kameng hana, manok hana, sapu hana. Hana sapu-sapu na. Wala kasbon, buat ke hana, hana buat. Makna mal laisa lahu malun, hana bainah, bahasa Aceh. Lampu pisang ke hana, lumo ke hana, hana sapu-sapu pi sumber peng hana. Wala kasbon, buat yang tamang peng pun hana. Olehnya kasbol la yakun, buat yang layak menurut gopnyan. Layak dibagi dua, layak dalam kacamata agama, layak dalam kacamata dunia. Olehnya yaqa'u mauqi'a, yang sep gepajau. Nanti dah pegah contoh. Wa taghun mal laisa lahu malun wala kasbun la yakun, sinan itu bil hedraw. Yang pertama, bila orang hana harta ke sapu, hana buat ke sapu, nyan fakir. Yang kedua, tidak orang na buat, tapi buat nyan hana layak bak gop nyan fakir. Kiban contoh, hana layak dua pandangan. Hana layak menurut pandangan agama, hana layak menurut pandangan dunia. Hana layak menurut pandangan agama, buat haram. Igat nyan na buat pu belau sabaya. Jai pek, tapi nyan hana layak dalam agama. Karena dalam agama, kulu min thayyibati ma razaqnakum, wajib pajuh harta halal. Manakala wate pajuh harta halal wajib mita harta halal. Bila orang gemita harta haram nyan hana gekira nyan. Sama dengan orang kaya ngan sabaya orang gasin nyan juk fitrah ke nyan. Yang pertama. Yang kedua, hana layak bak kacamata dunia. Kiban contoh, rod marwah ke. Kiban contoh, gatnyan tengku lebih lang kampung. Atau tengku imum. Bu ke pubut anak mit. Betina sama dia, gatnyan pupun sama dia. Tengku lebih kampung. Pubut ke, kerja rabat beton. Nyan hana cocok hidup kerja nyan bak ganyan. Hana cocok bak dunia. Maka ada napeng. Tip urau nak kerja lewat semen ke nyan. Tapi gak nyan menjanggut ke lah. Malnya kepiah kan bos setui. Ija kerong ke geten. Buat ke meretep kerong ke. Kan hana layak nyan buat bagai nyan. Nyan gasin ke nyan. Nyan juk fitrah. Dua macam. Yang kelai urang gasin. Nah buat layak bagai nyan hansip. Nyan gasin sit. Sama dengan leh macam kategori miskin. Urang hana harta, hana usaha. Urang na usaha hana layak. Urang na usaha layak hansip. Kiban contoh, igatnya siura kebutuhan pokok draw ke dan urang yang danggung nafkah ligatnya abeh sertoh ribai. Karena anak na tujuh bo draw ke si draw, perumah ke sabo sertoh ribai kan abeh lebih kadang na. Ente mutemum 10 ribai. 40 ribai. 20 ribai. Bahkan hana nyan gekun na buat layak buat tapi hansipeng. Nyan sama dengan gekun fakir. Jadi bahasa pana urang gasin, urang hana buat sama sekali atau hana peng sama sekali, atau na buat tapi hana layak nganggap nyan, atau na buat layak hansip. Mandum na hansip perle serto ente mutemung mesti tengah hantro nyan kategori fakir. Nyan tugas amen tu lang kampung. Baik duduk kami matang ya cok kengkau. Jadi ente tip thon ni tanya wajib sortir penerima fitrah. Baik berpedoman bak buku thon catatan yang kalipah. Jadi fitrahnya kan pusaka tu. Artinya thon kalipah yang fakir, thonnya pi fakir, thoku pi fakir, mulai kalau kawin fakir sampai kena cucu matang fakir. Kon mana ni fitrah, kon pusaka ada fitrah. Nya yang pertama, yang keberikut ji. Yang kedua, miskin. Miskin ketulis dalam kitab.
wal miskinu man qadara ala malin au kasbin la yakin wayaqa'u mauqi'a min kifayatihi. Orang miskin igatnya na usaha atau na harta. Na harta atau na usaha yang layak alian wala yaqa'u mauqi'a min kifayatihi hantep si. Mencontoh mana ada pegat ngak lebih mudah. Orang miskin igatnya kebutuhan si urau-urau kedraw dan ke orang yang wajib tanggung nafkah perumah dan anak serta mete mengpeng 50 watu. Tapi hana tahu serta. Perlepeng serta kena nafkah urau-urau. Mete mengpeng 50 watu. Iuk serta 50, 60, 70, 80, sikurang puluh serta han mete meng. Nyan miskin. Nyan kategori miskin dalam penerima zakat fitrah. Taulang dia kata, kiban orang miskin, orang napeng atau nabut yang layak. Tapi, hansep lagi kebutuhan. Perlepeng ke draga dan ke orang yang ditanggung nafkah serta riba, metemung nisfu watu. Tapi, i bawah kol. Metemung 50, metemung 60. Yang serta hantro, nyan gekun miskin. Menyaurang perlepeng serta metemung serta atau lebih nyan gekun kaya. Nyan gekun kaya. Menyamunat. Kiban cara tatanda urang hanjit lecok fitrah lam kampung. Cara tatanda. Sidra urang na umur 50 tahun. Umur galib, umur Nabi katanya 60 tahun. Menyo 50 tahun untuk ngak terus 60 leblah tahun tu. Harta yang na gemiliki, mesti gaknya na bainah bahasa orang Aceh na lampuh pinang na bainah baju-baju tepo na muka kedai meruabau. Tak kalan tu nafkah gaknya yang wajib na siura kedraw dan ke urang yang tanggung nafkah. Si ura serta misalnya sama dengan si bulan le juta, si thot padu le puluh 6 juta, si puluh thot le to 60 juta, tambah 2 ton tu pun padu. Jadi tabuh contoh ju igatnya perle gepajoh le belah ton tu ngak sep serta 50 juta. Na kekayaan ke sertoh 60 atau sertoh 70. Nyan harim cok fitrah. Kakaya ke nyan. Pujian kaya ke. Nyan ke harta ke kalebeh daripada ke pajoh. Bahkan harta ke sep ke pajoh. Bahkan lebih daripada ke pajoh. Nyan menan. Alnyan urang kana umur 60 tahun. Tak kira si tahun ke si tahun. Iganya umur ke 60 tahun. 60 umur galib umur meninggal. Gatnyan perle kebutuhan kedraw dan ke perumah dan kana yang tanggung nafkah mesti si uroi 50 ribu. Sama dengan si bulan sejuta tengok. Sama dengan si ton 15 juta, takun 20 juta. Nah kekayaan ke 50 nyan ka harim terima fitrah. Pakon gatnyan urang kaya. Menyo lagi nyan tatem pegal kenira. Cukup le lang kampung hanjit cok fitrah tu. Man pakar ramai that pakar tumpuk fakir tumpuk miskin dit sabi. Sebab le tahu orang fakir, le tahu orang miskin. Misi tatamang lang kampung na blang ge dua nalih bijih sapo fitrah mtang cok. Misi daerah kota na muka kedai ge dua boh. Umur kan 60 fitrah mtang cok. Nyan harim cok fitrah. Harim urang cok, harim urang bi. Yang kali loncok ilong paki bayar. Hanta bayar dosa. Maka para hadirin nyo perle that, pakan perle. Baik sabi-sabi mudosa dengan Allah Taala. Nyan yang kedua, yang kelih getanya suneh fakir suneh miskin, lagi dah begah puno kan lagi sahot tu. Maka tugas ame wajib pegat sortir. Asai ka kena uak fitrah nyo hoi duson, nya duson je kami. Pegatlah sortir. Duson draw padum draw urang fakir, padum draw urang miskin.
Cara ji kira harta gila. Baik kita begah bunuh, baik kali lepas tu yang kali pah matang tukang terima fitrah. Ladung kamu meninggal matang terima fitrah.